Mayambu taramna okjabaga loinana Panthoi Mangang na ikoknona khurumjari. Ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama amuk puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana Yunisun laikra. Thaina ngalingai matamdagi hauna krozei paiba misang miyoi asi malem taibangpal asida leiri kanagi thawinsil amata yaudana mathamoida phaurakpa adubu angauba sebangda maningtamna iba asina mahaki mathau oiri. Mahausagi ningthijaraba saktam tamna sandokriba asangba lamhang loyalamgi inglanamiba kayabu saithaduna ibana mahaki manat oiri. Matamdo chauraba leibak amada matik mathauna leiba ningthau amana ngaktuna panduna leiri. Ningthau mahaki mamengna chairongba haina kaurami. Ningthau chairongbagi amata pokjabi masanapi ama leirami mamengna Thadoi haina kaurami. Thadoi sakta suda watabi nupini wakhalgi kalpana na yomlaba misak amana Thadoi mahaki phajababu yengduna saithaba matamda saithabata na wathhauragani. Chauraba leibak asigi manungda lairaba imungda pokpa ningthiba kauba nupa ama leirami. Mamaga mahak khaktaga yum aduda leirami. Nongmagi numitni yumgi maning thangbada hauriba wapal marak aduda ningthiba tumina ungduna phamlami. Tombina masana famliba adubu uraduna masagi manaktamna sangsili aduga asumna hairami. Ho sana ibungo phambada waram lagani. Nanayna sak loizare amukta habira khodo. Kaino de ima kari wangang no dubo. Hekhoi sana ibungo di kabi ni do. Adusu waraki kabi. Kabi oiba isa ama poklubana ay ngasidi nungaire. Yamna nungaire haribasini. Aduna ne isa bu aina Nakhoi kabigi londa wangangang duna kauribani. Ado sumna sakloire chaurasi hairaga yabudubo. Ho khangdre isu thawaina kaurure. Wakhal khanbase loina thugaire sanglakanu amu haibi. Nangi yaka yengduna chatpada awaba amabu oireda aidi. Ima nasa aina tawjariba thabak asida imana suyamna pambidriba asibu karigino. Wahai khuding kosi kotpa wahai ngakta. Wahai khudingda kochi kotlubagi wafam sunate nang sumuna amukta khalaga yengune. Wakhal khalibani sairing iribani haiduna nong phungan badagi numit na taba phawba adum phamduna leiriba adubu haunabra haiwani. Lekai asigi namana manabasingna masidai sida thabak suraga seltana ba hotnariba. Aduga nangna arembada numit khudingi matam manghaliba. Masidabu aina karamna laigadawribano. Aina kalingai matam khara asidi mapaido. Hayeng aina solaba kanda. Karino nangna suraga chagadaba asibo. Ima hiram khuding maksa pukning changnabu hotnarabadi mai pakpa loina ngamba ngaktani. Himage adugumba wangang aduna nasaigi thauna halhanbo oina thoi. Hoi masi taibangi lonchat oirambasu yai. Haibadi mina afaba lambi amada sangsinba hauba matamda kalak kanjawba kaya amana lana paudam sanduna hotna zariba mahaki thamoibu thauna halanbado. Ima nasana ngasi so haijari nasa ai masigi lambi asida soidana mai pakani. Isa waram lagani ima na sak loirabani la osarasi ai ke thelcha pathenki gani. Ningthibana asikba maphamda phamdona wakhal kaya sagale mahakna sagali besinga dubu pareng naina amuk khorjegi matengna chebangda irami. Ningthiba mahaki manakong aninasu leibak adugi amata pokjabi mazaibe madu yamna phajai haina hainabadu takre adubu hojik phawba mahaknadi amukta ukhidri. Phajai hainariba saktam adubu wakhalgi kalpana na laksinduna mahaki maramda sareng matek ama asumna irami. Ingagi thanil nang sulasilakta kekulotbra. Waksingi thamai da thokpa thajugum nangi nangal henbra. Phajai jingoi ne au mipung khudingna wakhalna sagatpa kalpana sina amuka suheli phajaba naidom thokbi thajugum amata pokjabi thadoi ne nangi saktam ubada thajama su ikaina lesilakta lotkhraboy. Ningthibana amuktangdi mazaibe mamahakbu uzage haina khanjarami. Matam asida leibak asida ningthau chairongbana palingai asida leibaki oiba masak thokpa thabak kaya ama tawrami. Masigi manungda leibak asida tanau langla sungduna iyong laiji thongduna chari phi saduna puthokpagi thabak ama yamna kanna chatharami. Ningthau chairongbana asumna hai
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯏꯟꯅꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯌꯣꯟꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯇꯤꯟ ꯃꯨꯒꯥꯕꯨ ꯂꯩ ꯃꯄꯣꯛꯄꯝꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩ ꯃꯄꯣꯛꯄꯝꯅ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯨꯒꯥ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯡꯉꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯡꯂꯕ ꯂꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯂꯩ ꯃꯄꯣꯛꯄꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯂꯩꯅ ꯁꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯈꯟ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯗ ꯅꯨꯔꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯂꯩ ꯐꯖꯩꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯅꯨꯖꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯆꯥꯅꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩ ꯃꯄꯣꯛꯄꯝꯗ ꯂꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯇꯤꯡꯊꯧ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯥꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯎꯏꯌꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯕꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯁꯩꯊꯥꯍꯟꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ ꯋꯥꯔ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯍꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯁꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯂꯩ ꯃꯄꯣꯛꯄꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯊꯟꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯇꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯄꯪꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯗꯣꯝ ꯅꯊꯟꯇ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯗ ꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯔꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯂꯩꯅꯤꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯩꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ
Kabi mapokni haibada chap chabane isu. Nupa oijarabasu adumak ikai thigali. Adu oiragana ita thadoi nangna namito chen he oiselo. Aduga taning thiba nangna itabu munna yenglo. Adu oirabadi mitka sanadrabanina karisu ikai ningai oidredana. Sakhen bina namdana thau adubu panghalle thadoi mamito chen na uisinduna laikre. Ningthibana thadoi gi phajakraba saktam adubu munna yengjarami. Pongaidagi asumna nuzao ibi kana amatada asiguma mityang yengkhidribani. Munna yengliba mityang aduna thamoigi thanung yaushin khiduna thamoi marolonba haibado oirami. Mikup amagi matongni ningthibana sakhenbe hei phajana wakhal khalaga chibang amada iraklage iba loiraba kanda piraklage. Hoi ado itagi thamoina so haraunaba karigumba ofam amatadi hairamudana haidoksingaidana. Haina ngasaidagi thamoi bu ngawhanba nungsiraba manam ama namlai haiduna khongul lirubada mazaibe mathadoigi choira samlang asidagi oiramle. Mahaki samrai managi chinghi manamse honthongna so manam nungsikre. Singhi sambalang badi ita khaktanate aisune adu oirabaso thamoi nungda yaukhiba manamgi mayai adudi mazaibe magina mahele. Ayai sen Chaiteng gota hainam lainam churaba mayan kaya amana punna haptuna phutlaba chenghi ne madugi manam ne aisu nungsi adudi taning thiba akhoi amuk chalukhige. Asi hairaga makhoi ani do chakhirami ningthiba na mazaibe mamahak bumunna yengdona machinda solawi. Phasai onthokna phasai ingna changkholiko mazaibe man haki saktamse nangbu uruba mikupta amukta phawkhidriba ihul ama aigi thamoida phaurakle. Ningthibana nong manini aduda mazaibe mamahaki phajaba adugi matangda karam haina saithasige haina wakhal kaya ama khalami. Nong manamit amani ningthibado leikaigi mapu zawrengi manakta chalami. Zawren asi matam amada maisau oiramba misak amani ningthibana zawrengi manakta chatuna wakhal lausing kaya ama tansinjabani. Ipu nasulakjari ishu lakledana. Handak marak asida isu se napugida toina lakhidrene. Ipu aisi handak de thaba khara chinba lao sida pham ipu ga wari shasi. Zawren ga ningthibaga makhoi ani do punna phamdona wari sanarami. Aina tauge haina khaliba thabak aduda maipuna na pukning changna tawrabadi karigi mai pakloi aduna isua nangna tawriba thabak aduda phajana tawko wakhal langphai khanba yade aina thase nang ase afhaw mi ama soidena oirakani haiba. Ipu nasu aide ipu gi haina khongthang tunginjabani. Ipu khoigi matamdadi maisau haiba se leirami adubo hojikti musilakpagumna tawriba sibu maisau haiba lai haktaktagi leiraklaba adubo hojikti Laibabu kaya uraktre. Masigi maramdi taibang mi khudingmakna nungaiba pami. Nungaiba lambi loina thinaki. Nungaina ba hotnaba asida chaningba thakningba maning tawi. Adubu maijaugi maikaidadi pumnamak asigi tayonabani. Chana setnaba yamna judoni. Adudagi amuk wakhalsu yamna muna khanjinba ama mathau tai. Masi kanana su tawningde. Matam amada maijau singna haiba asibu yamna chumi. Makhoi lai makni haina launarami. Masigi maramdi makhoi di mamit mana ushinduna pukning changna khalibu wakhal adugi pankhai phangri phawba ningi. Pukning choi thokti laushinba ngambagi pangal yamna lei. Makhoina tungi mirolgi damakta tungda thoklakkadaba kaya amabu mangjauna na yengduna lairik oina iduna cheksinna thambirami. Amaramda makhoidi laipokkumbani. Ipu maijau haiba asiga kabi haiba asiga mari leinabra. Animak khutta khorjai paiduna wakhalda phaurakpa pumba adubu iba ngaktani. Adubu khetnaba kaya ama leiri. Ani asigi manaba hayo hairabadi kabi nasu waring saireng lengduna tungi oiba pauktak kaya amabu pi tae. Maijau gumna kabi su wakhal yamna khanba kangbu amani. Maijau na hogdoklamba thabak kaya amabu
kabina makha amuk samthahobani. Asumna wari kaya ama sanarami somdana lay mapokpamda mugatindagi lang sunglami makoy na sunglaba lang adubo konung kaduna ningthawda katlami. Ningthaw chayrong badi lang adubo ubada yamna haraw jarami. Ay yamna nungayre. Nakoy na asumna aigi wataduna honabirakwa ase. Aigidi nungay ba haibado oire. Nakoy gi awamal ay na matik chana pigani. Asi haiduna tinyok pibagi tindagi lang sungbibagi sel kaya pirami. Ningthaw chayrong bana lang adubo amu phi sahan na ba thorang tawrami. Mahak na mahaki masanapida asumna hairami. Ipagi bema. Lang asina phi sabagi thabak asidi nang nasilo. Panthaw apokpa namom aigidi lasing na oina lang semduna charay phi sana po hotnari madugi sintha adumadi kanagumbi amada oina sinabikro. Isa na lasing na lang taduna charay phi sai haiba. Karam na sabagi haibado napa ingonda ulo ay yengi. Panthaw na yengi haina jinggoy na rabanina namom na charay phi sabagi thawong adumak tanaba phawba tawzaragi. Asi hairaga thadoy na ihan hana polang masa amada lasing angaoba na picture na yauraba ama puthoraklami. Lasing thomok aduna nakanda thamlami aduga kaptreng na mangda thamlami. Ningdu yai na phamtharaga lasing adubo kaptreng aduda haptuna lasing maru adubo tonga na khaidoklami. Lasing maru aduna tonga na khaidokrabada lasing alta tonga na nakal amada kapthoktuna leirami. Kapthoklaba lasing sing adubo machil naiduna longa amada haptuna lang maru amatang oina chingthoktuna semlami. Lang maru adubo huitrida thakha ani laktuna yetlami maduloiraba tungda huitridagi tarengda lang amuk nairami. Lang naiduna langdum semlami madubo amuk tamangda tawduna lang oina mapung phana amuk semlami. Asumna lasingda lang oina pura semlaba tungda lang adubo langla tattana langsak amada tareng tawduna chaklami. Sak poloiraba langsak aduna phi oina amuk haurami. Makhwangda sanam phaduna hawboloreba phi adubo iyong laiji thonglami ahanbada ina phelami. Madugi tungda langsak maza amada lang nairaga madubo pangande manungda hapchilaga phi ado thakha amuk amuk haigat haida tawduna taisinarami. Makhut oina sunana chaikangduna khut yet aduna tempaiduna haijillaga charai phi sarami. Thadoina phi adubo saba loiraduna phi kaklami. Kaklaba phi adubo mapa panthaw ningthawda kacharami. Ningthaw chayrong badi masagi haisingba mataw adubo ubada yamna haraw jarami. Isadi charai phi saba onthokna hairamkhrida. Isana sariba phi asisu onthokna phasai. Masima panthaw agi oiragiko. Panthaw apokpa lasing asidi yamna tangido. Lasing na lang sungduna saba charai phi di toyni hekta saba ngamdabasu yai. Aduna isamsu samba mugatindagi sungba lang aduna tarengda moithap nairaga phi hauduna phi oina sahanse maduna thogani. Phari adudi lasingse haina phi sabi singda yeluragi makhoina moithap nairaga langsakta sakserasani aduga amuk phi haubida piduna phi hawalaga makhoida sahalasi. Asumna tawduna leibak aduda mugagi phi phanek kaya ama sarami. Madu sing adubo leibak wangmada yonduna sel yamna talami. Sel tanduna makhoigi leibak ado nungay na leirami. Nongmagi numitni kaithaldani. Tombi su kaithal aduda haujikti phi oina yolami posesu pharami. Tombi ga kaithal thangna na phamliba pakpi na asumna hairi. Tombi nangi na sanu padubo ngawrabra khangdi. Nahanso ahangba lamhang aduda mathanta phamduna wari su sai aduga mathanta sunui. Aikhoidi pakhatpa ama yauri. Ise adu ngaktani mahakna tawribase yumdaso adumna dum tawduna leirabani. Nate nangbu maiba maibi amata yengdrabra haiba kushindringaida thuna yengjahauko. Magi leina asidi amaiba amaibinaga yengbada phagadaba leina nate. Adudi kari leina nina yamna luba leina male. Ho isado kabi oiriye wari saireng irini haiduna makhuda khorjai amaga chebang amaga adum paiduna lekhragani. Kaurungang lubaga yaba nate amuk toiba mahaki kalpana thugaire haiduna asikpa mafam singda chatchatuna
wakhal khalibani haiduna amuk toiba haujiki matam asida mahakna tawriba aduna karibu kanagadawribagi mi khudingmakna thabak suduna sel tanaraba matam asida onthokna wakhal yawmandeko aiso madugi thabak ado tawno haina kayarak hana haibani adubu mahakna tu u haiba yaba kawba leiti ngarang dine mahakna karigumba ama chebang da yengduna hanjin paduna layi maduda aina karino mahakna pariba se haiduna ne taruba kandadi leibak asigi ningthaugi amata poksabi mazaibe madugi maramda saithaduna iriba male angawba amagum maduda paduna laikri is mahaki lena adudi yamne hejin khraboire mathangi numitni saghenbido mata thadoi manakta laklami ningol ka aduda thadoina ungduna phamduna leiriba adubu saghenbina khangali aduga taning thibage wakhal khali barita chathoda nangna lakbabo kari leibage pau nungaiba ama puduna laklibani kari nungaiba pauno taning thibagi wanida mahana kari haira ino haiba se hairo is ngaingam dabiga tawradana aduga su mahaki wakhal khandaba sai wasai nganglagano se karino mahaki pau haibabo ho mana ne karino mapirakpa karino piraklibabo nangbu saitharol sairengni se bangse sida leiri nang paza horo aidi thabak leheuri cp ge haiduna lakpani ai chaleko asi hairaga sakhenbi sakhirami thadoi mamit aduna makhutta pairiba chebang angoba adubu yengli aibu saithaduna iba haiba karamnabu iribano hekte yenglage asi khanduna chebang adubu phaktoktuna yenglami chebang aduda asumna irami mazaibe magi sakdamde lairiba ki khuthaiba lai mahakna yektuna semlaklabaga pangkhakni awuba misingna nangbu uruba matamda mitfam hongningloi aduk phajaba sakdamde ai maknasu amukta ukhidri nangi phajabada saithaba saitharolse latnadana pabiyuko lam yobe pulai kusuni chinghi manamna namhatlaba samlangni koidana bi sakdamni thajuko tarang misnani thamba leiriko chimbalaka anina nafet tambadi chumthangni ithak ipom haubugumbani thota thotbi tanau tanurabi thaudan manbi khusani tungdam taba ngaksamna ngarakbini bumbum taba pangbomda thambau herani khwangdana langbal usini khubom tongsa anina waksing thada sithauba gulabni tarang nongmodol thakta pairiba hinga gi lam yoraba leifon machugi nongjabina leitinglaba sangsargumna khongdagi ton phau sumat yana leitinglibi mazaibe mani aduga raiba saruki matai amadana asumna iri naitom satpi thambali khoimu ainasu khoidajaba iyai thakta sakhibana ikhusina hekpa phanglaroi drami paise adubu ningol wahai amanadi hekpa soidana ngamgani paukhumduma ngaijari soidana su bibirakani khanjai wana ngaijari khoimu aina nungsi ikhawlangna jebangi marol sing adubu parubada thadoidi masa pumbado karino matawkhri khudak aduda singe lerang aibuna khutmagna hekpiro haina hainingli asumna nongma nongma haujingkhibana ningthibaga thadoiga makhoi ani nungsinarami chena pun khrabali pun amagum pusigi tatna thanaroisi haina wasakna khirami nongmagi namitni namidang wairamgi mamsilakpa matam aduda thadoi amadi sakyen bina mang tharaga tungdana ningthibado inaduna konungtamna laklami thadoina ningthibagi maphamda karigumba posak ama khudol tamke haiduna konungda lona puraklibani thadoina sakhen bida asumna hai ita sakhen bi konung thongjauda thongakpasing asina mamsilakpa matam oibagi mainam loina jukhatna duna leire mainam asina thanduna leirabadi ta ningthibabu aigi iyong sangda usinba yaroi dawri kamdawsige sakhen bina wakhal tawduna khumlei ita sumdawrasi ta ningthibase ngahak sekpal marum asida lamjarasani thongakpasing asigi manakta ai hekta sangsilage aduga mazaibi mathadoise lambi lamsang selubagi masa ase humana pumso sole leiriba ikon pukri asida laija sadenge hairi
Aduna mainam singase ngahaktang muthatpiyu haina hairi sumaina hekta hairage. Ida maduna faragani nang hekta thauselo. Saghenbina thongakpasing asigi manakta changduna wafam adumak hairami. Thongakpasing adu sumazaibi magi yathang oibana thalamba mainam pumnamakto loina muthatkirami. Matang tanza adu phanglabada thadoina ningthiba bulona konung manung aduda pusilami aduga mahaki iyong sang aduda thamlami. Saghenbina mazaibi mathadoi saduna pokri mapal aduda jam chaithaduna laija sadengli. Iruluba loikrabada thongakpasing aduna amuk mainam thangatpa haurami. Iyong sangdani thadoina tara mathel ahauba kaya ama langduna ningthibada pijarami. Masigi matungdani taibang khudingmakna tumna hipnakraba matamni. Thadoina makhwangda sanam phaduna thi sari mahaki manaktana ningthibana phamli. Tanza aduda saghenbina changlaktuna asumna hairi. Ida nata aidi tumningmana yadre tumurage ko nakhoi aniso pothanaba tawro. Asi hairaga saghenbidi tumba changkhirami. Ibungbu tumninglabrane. Tumningdeda. Ngasi nongmatang tangna phangjaba mikup asida karige aina amuk tumlagadoribano. Nangi nanak asida famduna nangi saktambo thamoi pena yengadoribani. Adudi wanglan ngihak phamlako. Tu aina sari balasing angangbagi phi ase haujikaklagadini. Aduga nangonda pigadoriba. Thadoi phi saba makha chatharami ahing aduda mafam aduda makhoi anita laiduna nungsi wari kaya ama sarami. Nungsi ba wakhalda nungdauna ringaida wanglen matamsu haujenkhiba khangauramde adubu makhoi anide adumak wari saduna lairi. Saghenbina haifemi kap tholakpada mapalda miwai kharana tingli yangli bagi makhol thokna sanariba adu tarami. Saghenbi phuk hagolaktuna ningthibabu leibra haina yenglami. Ningthibaga thadoigana adumak phamduna wari saduna leiramba adubu mahagna urami. Makhoi anigi manakta thuna changsinduna. Ida nangmu ngaurabro matamase amam angal sinaduna miwai khara hagona ba hawkre. Makhwalga kari amata tadabra nakhoibo. Aha aikhoidi kari sutadena. Ida adudi kamdawgani ibung asibu karamna amuko nungwangmada thoonkigadoino. Miyoi amana hek khangkhibada ibung ase awafamda soidina takhigani kari tawsige. Asi haiduna wakhalmuna khanarami thadoina upai ama lakladuna phuk hagoli aduga makhutta tiki ama paiduna hungadagi mai chamlami. Madubu puduna lona mapalda thokduna sagol sang adugi mathakta langsilami. Ina kupa oibana mai cham phangbada ida mai chakpa hauраklami. Mari sandoktuna sagol sang aduma maina chaklami. Mai chakle haiduna konung aduda miyam amana koirang langnarami. Mai chakliba adubu kannaba haiduna miyam singdo koichen chenarami. Madugi tanja lauraga thadoiga saghenbiga ningthibabu makokta nungsi khudol phi aduna kupsenduna thadok pikhirami. Pamuba nahak thak sagol sang ama maina tumna chakpadi kari sunate haina thadoina khanjarami. Ningthau jairongbana leibak aduda phi makhal saduna atopa leibak singda yonaba hotnari aduga nakal amadana machanupi thadoina laire chudanaba lukhrabi macha amaga pattatwa makhai nungsinarami. Pau ase haujikti ningthau jairongbana sutarami masibu tabada mahakti thoina hena saukhirami. Khudak aduda manai khara thaduna ningthibabu konungda pukhat halaklami. Pau ase thadoi sutarami. Mahakti mathamoy yamna pakhajarami. Ita hauji ina tawgadaba asibu karino. Ipa Panthaugi makhutta ibung ase soiduna thawai thaba tari. Pamuba mahaki damakta mitludagi pirang sinthaduna kapchari. Ningthau jairongbana ningthibada wa hanglami. Laira chudatnaba lukhrabi macha nangnasu haigi naitom poksabi isabu launam tawduna phanaba launaba hotnaramba sai. Nangbo aina chairak soiduna pigani. Nangi wakhalna sagatpa khorjaina chebangda pangida iba aduna haigi isagi pukningbu nauthahanduna moithem toba nangbo ina loi thagani. Ita pamuba mahakna loi thakraga ai thanta mafam basida lehoba ngamloi ai su mahaki matung inakhigani. Saghenbina thadogi mapukningbu themjanbi asum tauna lairba macha mahakdo nungsi lanpham asida maithiraduna leibak wangmada loi thakhirami. Ningthau jairongbana machanupibu luhongnaba thorang lami pau asi ningthibana sutarami.
Pumnamak ase aina laira mapokta poklubagini haina khallagi aina nangbo thamoi sengna nungsi adubu nang aigi laibakta nongdam amana thongnau haina tamnamdraba male kaira thamoi gi tengtha aduna chimbalda phongdokpadi ngamdraduna makhut aduna angauba sebang aduda mayek lana isilari matamgi khonglai tungina thadoigi mapokningsu onduna lamlanba kana amagi ngaksamda kundo pareng huktuna luhongkhirami Thabung kharagi matungni miyamna wafam ama ningphungningphungangna saknaba hauраklami Haujiki matam asida yamna taangba maichau ama thangnaba leibak sida leiri mahakto waring sereng iba mine suhai mahakna iba pumbado loina phajai pabada mitagi pitai haine misakto amuktangdi uningkhreda aisu adumna pawdu taine mamingbu kari kawi haibage magi maming adubu Ningthiba haiba oira male madugi nupa adudi aikhoigi ining thawasina loi thakiba misak adunina mamai thangda paw ase ningthau chairongbagi mafamda su yaurami ningthiba na mapu chaurengi wafam tungina mafam aduda leiduna akhang kanna maisaugi lambida changsenki aduga tungi poram singbu hana uthoktuna lairik oina isinduna thamlammi mahakna haiba iramba pumnamak sing ado Taibangda chananamaki oinasu thoglaklammi maduda miyamna mabu ngaknaki amadi laipokni haina haiba phau yaunaki aduga mahakna wari sereng lairik kaya amasu irami kaina pawjel puba wari tana henkraba mahaki khorjai marol oirami paw si thadoi su tarami nongma namit amani sakhenbina makhutta parap tawba lairik ama paiduna thadoigi manak tamna laklami ita se taning thibana iba wari ni hai Ay supari, itabusu yamna pahaningi. Ado ay karigumbo famamata haizahogi. Madamaduda, nangi wakal na taning thibagi wakal bukang thukna buhot na bada. Ay nasu magi maramda. Oy daba kaya ama nangonda haizinkre. Madugi nangay ngonda sawanuko ay yamukcha lagi. Saghen bisakre madugi matungda thadoy na makuta payri balairik adubu phagtok na pa bahawrami. Ahanba wahay paring adubo hek paruba matamda mahaki punsigi nungsi sayaw adubo khangningsing lai Chingi lambi amada ihan hana sakhang nakibado madubo ningsing luraga mitagi pisu sintharak lambi mahak khangli lairik asi mahak amade makhoi anigi maramda iba lairik amani haiba adubo laira ina khunbagi mityengda nungsi panthong yawba ngamkhidabani haina pumnamak nongdama mahaki kumhaini haina khandok lambi Lairik adugi aroiba sebangi aroiba saruktana asumna irami waksing thada si thawba gulabto layol fanakang batarabaso tingkhang mahaki thawbadi mayai handri ngasiso thamoida tingkhangi chainado fangli aina khanjaki mitmang sidagi nangna lapkhiroi adubu nunggung kallaba thamoina matamgi ijel tungina adumak chatki pombi paikrabada chikla aidi ngaitom ta hawri Pombi mai kay yengduna ngasi su hingli adubo amuk khanade ifamda samai leraklaroi ko malang bana humlakpa khudingda nangi napaw purak laboyda khalui kana gumbi amagi khonjal tabada nangna ibu nushina kauri boy haina ninglui adubo manglangi ipakta tawba haigi angawbo wakhal oiramle ingagi nong thang kublakpada nangna mi payaduna haigi ithada konduna lotkibado Waksingi thamaida thengla ahingi matamda nang aida phamduna nungsi wari sakhibado adubu pumnamak Phairen Thagi Angaoba Nungsit mahakna mafam khangdana humdok pikri lehawriba haibabu ningsingba asitamak ngahawri wakhalna sagat kadaba kalpana pumbado chanamaki ifamda thoklari kabi aigi thamoide lainagumna thotbani waksingi nonglum liklana Laina ingonda thenglakpada nangna ibu ningsingduna mitludagi pirang sinthaduna kaplibani haina khanjaraki ningthiba mahaki punsi ado amuk hanna leibag aduda hankhide mafam aduda laining lambida changduna maichau amadi kabi oiduna lemhauriba punsi adu khai laikhirami